En la isla de San Carlos, municipio Almirante Padilla del estado Zulia, se encuentra una fortaleza que fue levantada en 1679. El motivo fue el de protegerse de la piratería. La fortificación de La Barra, o ahora conocido como el Castillo de San Carlos. Finalizada su construcción, empezó a ser protagonista de hechos que marcaron la historia en Venezuela. Aquí se libraron muchas batallas y guerras civiles. Esta fortaleza tiene una forma de estrella con cuatro baluartes. Mide 400 metros cuadrados y tiene un aproximado de 6.000 metros cúbicos de piedra. Sus paredes tienen 6 metros de altura y 3 metros de grosor. Dentro de este castillo hay muchas historias aterradoras. Te contaré varias de ellas. Para la construcción del castillo trajeron 400 esclavos. El trabajo era pesado y aparte de eso eran mal alimentados. Cuando uno de ellos moría, su cuerpo era usado como relleno para los muros. Encerraban a los prisioneros en los calabozos y solo los sacaban una vez al mes. Muchos de ellos perdían la vista y hasta el conocimiento. El piso no tenía recubrimiento y cuando subía la marea, el agua del mar se filtraba y se mezclaba con la orina y el excremento del lugar. Ya se pueden imaginar el fétido olor que se producía dentro de los calabozos. Y allí mismo tenían que comer y dormir. Ahora, súmale a esto cientos de cucarachas, ciempiés y gusanos. Una de las torturas más aterradoras era llamada el cuarto del olvido. Era una pequeña habitación donde solo cabía un prisionero. Tenía que estar siempre de pie y sin poder moverse. Del techo caía una gota de agua constantemente. El prisionero moría con el cráneo perforado por la gota de agua. En la actualidad, al lado del castillo se construyó una edificación donde se exhiben fotografías y otro espacio de venta de artesanías. Pero los que entran al lugar sienten un ambiente pesado e incómodo, como si les observaran o les siguieran a donde quiera que van. Para conocer más historias como esta, en toda Venezuela y otros lugares, suscríbete, comenta y dale like. Gracias por estar con nosotros. Se despide, Mr. Rogue.